Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play BioShock 2 uff Pälzisch. Dionysus Park gehörte Sophia Lamb, Chef. Es war so eine Art privater Zufluchtsort für ihre sozialen Experimente. Eines Nachts wurde er überflutet. Alle Gäste starben. In den Zeitungen stand, es hätte was mit dem Kult zu tun. Komm rauf zur Bahnstation. Dort treffen wir uns. Alla hopp. Ja, Weihnachte is vorbei. Irgendwie merkwürdig, das zu sage, obwohl ich die Episode hier, die und die letschte zwei Episode vorher, die hab ich am 23.12. uffgenumme. Is merkwürdig zu sage, dass Weihnachte schon vorbei is, obwohl ich mich grad selber sehr stark und sehr arg uff Weihnachte selber noch freue. Ich persönlich lieb die Zeit ja unglaublich. Ganz Weihnachtszeit und das gefällt mir alles sehr, sehr gut. Und jetzt is es schon so weit, dass mir in de letschte Dezemberwoche sin und s neie Johr is ach bald schon wieder do. Unglaublich, wie schnell das immer geht. Ja, ich glaub, die Big Sister is ach hinter mir her. Cohen's Galerie. Sander Cohen hat nach wie vor hier, lebt nach wie vor fort in BioShock 2. Find ich interessant. Das war aber ach irgendwie der gröbste Psychopath von ganz BioShock 1. Deswege mich das net verwundert, dass der nochmal immer wieder Erwähnung findt hier im zwote Deel. Naja, Big Sister is hier anscheinend wieder. Oder Splicer. Ich hab's jetzt leider net gesehe. Ich hab nur die Spinnemusik gehört, dieses und dass sich irgendwas schnell bewegt. Aber mo gucke, was kommt. So, is do hinne noch irgendwas? Nö. Do is nix. Okay. Das klang ach eher noch Big Sister. Mondscheinabsinth, ja, als rei demit. Niete hämmer hier noch und do hinne is noch Phosphorschrot. Sehr schön. Hab ich ja bei dem Bosskampf gege de Simon alles schon verpulvert. Boah, sieht das übel aus, nachdem hier das Wasser mal längere Zeit eigekehrt is. Okay, do brauch ich noch en Code. Kann ich das net hacken oder so? Nee, schade. Okay, do is dann nämlich wieder so Upgrade-Station. Aber hier kann ich hacke. Zack, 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 zack. So werd's gemacht. Verbandskaschte. Ja. Ah, Mist, mehr gibt's leider net. Bohrertreibstoff. Brauch ma ach nimmi. Okay. Hauptsache von der Anti-Personen-Munition hämmer noch. Alter. Und überall noch so paar Bilder. Von Sander Cohen wahrscheinlich. Wow, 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 wow. Was geht denn hier ab? Oh. Warte mal, warte mal, wo is se dann, die Big Sister? Irgendwas beschießt mich ja hier mit Feuer. Alter! Do war ich grad etwas sprachlos hier. Weil ich hass es, wenn ich net seh, wo mei Agreifer sin. Do hinne dra sin aber ach kenni. Ah! Is es so en Houdini-Splicer wieder, oder was? Ja, genau. Ein Houdini-Splicer. Kee Wunner. Subject Delta hat Dionysus Park trockengelegt und infiltriert. Sein Tod ist unsere Wiedergeburt. Das Leben der Tochter des Volkes liegt in eurer Hand. Ja, ja. Is schon recht. Uh, das war dumm. Nochmal. Jupp. Das geht 100 Mal gut und beim 102. Mal geht's schief. Beim 101. Mal geht's schief. So rum. So, jetzt gucke mer uns nochmal hier um. Ich weeß, der Weg war do eigentlich offe, schon klar, aber trotzdem. Einfach nochmal umgucke. Kann ich genauso gut auch die Nietepistole wieder nemme. Ich mag do durch. Ich mag do durch. Okay, na gut. Horche mer uns mal um. Eventuell finne mer do ja schon de Code. Protektion. Ah, der wieder. Ich bin drin. Meine Wenigkeit ist das jüngste Mitglied der Familie Raptures. Oh Gott. Ich hab Wales was verzapft von wegen, dass die Tribune mich daran hindert, dem Volk reinen Wein einzuschenken. Und ohne ein Wort zu sagen, drückt er mir eine Einladung für diese Künstlerzuflucht hier im Park in die Hand. Lamb hat mir die Nummer vom frustrierten Schreiberling abgekauft. Sie unterstützt mich sogar. Ich soll alles aufschreiben, während ich hier bin. Nur, dass meine Story von ihr handeln wird. Und ich glaube, das Ende wird ihr nicht gefallen. Okay. Das sieht schon aus wie so en kleiner Verräter, oder? Okay, da is wieder so en Bot-Shutdown. Das heeßt, hier muss auch irgendwo wieder Kamera sei. Okay. Ah ja, da hinne seh ich schon. Do is schon wieder eine Kamera. Do hämmer se. Und komm schon. Jupp, perfekt. So, dann kann ich ja wieder auf die Nietepistole wechseln. Also das find ich echt sehr viel angenehmer hier, dass ich diese Hackpfeile hab. Gut. Wie schaut's hier aus? Mann, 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 das is aber auch heftig hier. Ups. Heftig hier gelöst, dass hier alles noch so unter Wasser war. Das sieht echt geil gemacht aus mit den ganze Koralle und Wasserpflanze, die sich hier schon gebildet hän. Und? Ah, da muss ich dort drauf schieße. So. Und jetzt kriegt ihr wieder was auf de Wersching. So, kommt mal her. So, gut. Ich glaub, das waren se, oder? Dürft's mit denne hier gewese sein, mit denne Buwe. Alter Falter. Ach ja, ach ja. Ein Bleikopfsplitzer mal wieder. Was gibt's denn hier Gutes? Uah. Scheiße. Oh, Scheißendreck. So, das war net gut. Kann emol passiere. So, noch emol. Na, alla. Das is was für jetzt. So, schwere Niete und Fallespeer. Was kann ich mir noch hole? Dann mach nochmal so einer. Paar Niete hole ma aa noch. Antipersonenmunition hole ma aa. Von denne Fallespeere könnte ma uns aa noch welche zulege und von denne Raketespeere aa sehr gern. So, perfekt. Antipersonenmunition könne ma uns aa noch hole und dann war's das. Sau gut. Sau gut her. Do hämmer nix mehr. Alla hopp. Und do Lambs Kunstverständnis. Is wieder de Verräter oder de Cohn? Nee, Andrew Ryan. Dionysus Park. Ava macht sich immer lustig über mich wegen des Namens. Diese Partys. Sie weiß genau, wie ich zu solchen Attacken auf das Rationale stehe. Zu diesem Zelebrieren des Tierischen im Menschen. Aber das Grundstück des Parks ist ihr Eigentum. Und Ava weiß, dass ich sie niemals, niemals zwingen würde, das zu lassen. Oh Gott. Aber ich hätte doch wenigstens erwartet, dass ihre Pseudo-Rituale in Rapture nicht gar so viele Menschen anziehen würden. Hast wohl falsch gedacht, Herr Ryan. Oh, oh, da scheint die Big Sister zu kämpfe anscheinend. Wenn do en Splicer schon sagt, weg da, sie ist meine Kleine. Schaue ma mal, was da abgeht. Oh, Scheiße. Die Promenade. Tja, die gute Nachricht ist, ich habe eine neue Bahn für uns gefunden. Aber die Station ist immer noch außer Betrieb. Und wir sind nicht alleine. Ich sehe einen Schatten in der Wachstation. Ich bleibe in Deckung. Sondier du mal die Lage. Natürlich. Und du hockst do und schaukelst da die Eier. Das kenne ma jo. Ah, hallo Jungs. Mein Name ist Stan Poole, Rapture Tribune. Ein gutes Blatt, bevor die Leute aufhörten, es zu lesen und eine andere Verwendung dafür fanden. Jedenfalls möchte ich euch ein Geschäft vorschlagen. Kommt zum Bahnhof. Ich bin hier in der Wachstation. Okay, ob ich dem Verräter do so traue sollte? Sieht echt schon aus wie so en Verräter mit seine Segelohre und mit seiner Riewenas. Fehlt nur noch, dass er so e zusammengewachsene Aarebraue hat. Dann wär er echt der geborene Verräter, der Typ. So, was gibt's denn hier im Gatherer's Garden? Gesundheit und Eve-Upgrade hole ma uns auf jeden Fall. Plasmid-Slot hole ma uns auch noch einer. Und Gentonika-Slot sollte ma uns auch noch einer zulege. Un was hämmer dann noch Scheenes? Was is dann das? Medi-Stationen füllen auch dein Eve auf. Un das is natürlich auch ganz praktisch. Quick Hack, das Hacken hat weniger Stufen. Lass mer mol sei. Wenn du getroffen wirst, stößt du einen Eisstoß aus und kannst Gegner einfrieren. Das is ganz nützlich, glaub ich. Setze mer mol tatsächlich ei. Ansunschte behalte mer unser Adam, glaub ich, erscht mol für uns. Mehr brauche mer eigentlich net großartig. Ah, hier gibt's drei Little Sisters ach insgesamt. Okay. Boah, Mann. Es wird ach irgendwie net besser, wo mer ach is. So. Scheiße, noch emol. Un. Okay. Anti-Personen-Munition. Okay, das kann definitiv nicht schade. Es gibt ja awwer ach geile Geräusche, wenn die Platscher, die Regeplatscher oder die Wasserplatscher uff Delta gehn. Das klingt wie, als wenn so en alte Blecheimer druff geht. Oh, do springen noch e paar Fische rum. Die Schwachstelle des Dionysus Park. McDonagh, hören Sie zu. Es gibt einen gravierenden Konstruktionsfehler hier in Dionysus Park. Ein Leck in der Hauptentwässerungsleitung könnte den ganzen Laden hier überfluten. Fehlerhafte Druckventile würden die ganzen armen Teufel hier einschließen. Ein ungeschickter Big Daddy klopft das falsche Rohr auf und zack, wird Lambs kleine Kunstschau zum Luxuslebensraum für die Fische. Nicht auszudenken, wenn diese Info in falsche Hände gerät. Okay. Behalte mer uns mol im Hinterkopp die Info. Sehr gut. So. Hämmer hier schon, oder? Anscheinend net. Do kumme mer ach net durch. Un do wahrscheinlich ach net. Jawohl. Do is es awwer nur en leere Raum vor uns. Okay. Un hier geht's nochmol wo hoch. Soll ich mich ach nochmol umgucke, find ich. So, den nochmol hacke. Boah, das war etwas knapp. Dose Bohne, gleich mol esse, hier. Ansunschte hämmer doch noch schwere. Na, nee, komm. Brauch mer grad net. Brauch mer grad net. Was hämmer do dann noch uffm Bode? Kontaktmine, Splittergranate. Ne Kontaktmine. Un im Aschebecher hämmer noch e bissel Bohrertreibstoff. Do, wo er hiegehört, ne? Ansunschte passt es eigentlich. Ja, dann krieg ich wahrscheinlich wieder so en Granatwerfer. Das is geil. Ey! So ein dummer Hund. Mistkerl. Der hat ach nur gewart, dass ich do reimarschiert kumm. So. Der Bleikopfsplitzer. So, erscht mol von seine Sardine zehre. Den hab ich schon. Ah, das Geräusch. Wie das ach so an seinem Deckel entlang laaft, die Wasserspritzer. Das klingt awwer echt, als würd so Wasser in so en leere Blecheimer trepsle. So. Do muss ich durch. Für Mitarbeiter nur. Un hier owwe hämmer noch irgendwo so en Schampel. Bäh. Die Piano-Bar. Wird bestimmt ach nur edles Zeug gespielt. Gute Dose Bohne hier, die schmecken bestimmt ach noch richtig gut. Würd mich ach interessiere, wie der Big Daddy hier isst. Sieht ach ziemlich pervers aus. Die Koralle. Wartungszugang hätte mer dann hier. Alter. Do is noch was. Ah. Okay. So kann mer's offensichtlich ach regle. Na, einer steht do noch. Ja, mir machen 50-50, hab ich gesagt. Unsere Freundschaft, ah na, geht's noch? Dionysus Park war mein Zuhause, Delta. Ein Experiment in sozialer Einheit, zunichte gemacht durch menschliche Torheit. Mit jedem deiner Schritte entehrst du das Andenken daran. Halt die Gosch. So. Der Verräter wieder. Tja, Lamb weiß, dass du hier bist, aber ich bin inkognito unterwegs. Die Sache ist die, seit du den Park trockengelegt hast, schnüffeln hier die Little Sisters rum. Auf der Suche nach Adam. Und das kann ich nicht brauchen. Na, da kann ich mich ja drum kümmern, das is kee Thema. Der scheint wohl noch von der Silvesterparty zu sei, so wie der aussieht. Okay, Flintenkugel. E bissel Bohrertreibstoff. Oder neue Munition hier, Flintenkugel tatsächlich. Hey, Sascha, jetzt knack schon den Safe. Ich will meine Achtung. So, dich hab ich mal geknackt. So. Die is gut, die Munition, muss ich sage. Die is ziemlich gut. Geht's wieder zur Piano-Bar. Ui. Puh. Das war gut. Und was hämmer hier noch? Willkommen im Zirkus der Werte. Mindestens. Okay, da hämmer noch e bissel von denne Dinger gekaaft. Bäh. Alter, was ein Widerling. Naja, is ja wirklich besser, dass die tot sin. Okay, da hämmer nochmal Power to the People, erhöhter MG-Schaden, Schrotflinte, MG, Harpune. Sechs Schüsse. Ja, komm. Scheiß drauf. Ja, das is immer geil. Der sieht jetzt immer geil aus. Schrotflinte benutz ich nämlich eigentlich ach immer wieder ganz gern. Boah, geht das schnell hier. Das ging jetzt ganz schön fix hier. Panzerbrechend, dafür hat sich's auf jeden Fall gelohnt. Pack ma alle Flintekugeln hier ei. Hier hat er schon. Und do hämmer nur drei. Alla hopp. Das sieht jetzt mal richtig cool aus hier, die Schrotflinte. Aber ich mag generell das Design und das ganze Feeling hier von BioShock. Scheiße. Gott, den ganze Typ hier, den ganze Gang entlang fetzt. Oh, Mann, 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 Mann. Nimm das, Vater, und beeil dich. Mutter kann mich nicht hören, aber sie sieht mich direkt an. Und ihr Gesicht. Ich könnt eigentlich druff wette, dass Delta eigentlich ach wirklich ihr richtiger Vater is. Der aber halt dafür geopfert wurd, damit man dieses Big Daddy Programm richtig initiiere kann. Granatwerfer. Sehr geil. Okay, da hämmer jetzt Granatwerfer mit Splittergranate, Kontaktmine und die wärmesuchend war das, glaub ich. Das war, was mer schon im erschte Deel gehabt hän. Sehr, sehr cool. Okay, also jetzt is unser Inventar absolut komplett. Trotzdem bleib ich erschtmal bei der Flinte. Je nachdem, wenn wieder größere Gegner kommen, da kann ich ja auch wieder auf der Granatwerfer zugreife. Oh. Das gefällt mir irgendwie net so, was ich do seh. So. Hacke mer das Mistding doch mal. Ups. Das war net so clever. Nee, ups, das war wirklich net so clever. Okay. Hab's kapiert. Das Hacke wird irgendwie auch immer brutaler, kann das sei? Na gut. So. Ich glaub echt, das Hacke wird auch immer hier gemeiner. So. Dann nochmal raus hier. Scheiß drauf. Braucht eh kein Mensch. So. Kann ich doch e bissel mich uffresse. Also wieder mei Gesundheit uffülle mit Fressalie, so rum. Yes, das is alright. Und ansonsten deet ich doch sache, das is hier eigentlich ideal, um mein Cut zu setze hier am Atlantic Express wieder. Und ich deet doch glatt sache, wir sehn uns morje wieder, wenn ihr wollt, zu Let's Play BioShock 2 uff Pälzisch. So, da kann ma hier auch direkt Speicherpunkt setze. Siren Alley brauche ma jo nimmi. Ja, dann hoff ich doch, dass ihr alle schöne Weihnachtstage gehabt habt und Wünsch euch alles Gute für die letscht Woche im Dezember und dass alles so laaft, wie ihr's wollt, damit ihr en schäne Jahresausgleich und en Jahre, net Jahresausgleich, damit ihr alle en schäne Jahresausklang habt. Ich wünsch euch was, habt en schäne Tag und mir sehn uns morje wieder. Eiern Yankee.